Helo, Hafel Gardwi, fi ymgyrchydd cyfeillyn y ddeiar Cymru. O ran blaenoriaethau ar gyfer tymor nesaf cynulliad, dwi'n credu taw'r gair allweddol yw delifro a beth dyn ni'n gwneud gweithredu ar y deddfwriaeth sydd wedi cael ei basio yn y tymor diwetha. Yn gyntaf, y bil amgylchedd a'r fframwaith statudol a'r daclo newid hinsawdd. Dwi'n credu bod angen gosod targedau a cyllidebau sy'n uchelgeisiol a hefyd gosod cynllun i weithredu ar hwnna a sgrwtyneiddio'n reolaidd sy'n rôl allweddol i'r pwyllgor i weld ydyn ni yn wneud y cynnydd sydd angen. Yn ail, y bil llesiant cenedlaethau'r dyfodol sy'n nawr yn ddeddf wrth gwrs. Mae gweithredu ar hwnna yn angenrheidiol ar draws cyrff cyhoeddus a mae sicrhau bod newid hinsawdd yn allweddol i'r holl cyrff cyhoeddus ac hefyd i'r comisiynydd newydd bod hwnna'n uchel ar ei agenda hi yn rôl pwysig i'r pwyllgor. Yna o ran pynciau penodol, mae symud o dynwyddau ffosil i ynni adnewyddol yn mynd i fod yn allweddol dros y cyfnod nesaf o rhan datblygu prosiectau ynni adnewyddol newydd, peidio datblygu unrhyw dynwyddau ffosil pellach yng Nghymru a hefyd y swyddi sydd ynghlwm â'r symudiad yna a'r economi carbon isel yng Nghymru. Ac pwynt arall sydd yn gysylltiedig ac ynni eto yw y stoc tai yng Nghymru a effeithlonrwydd ynni y stoc tai. Mae'n dwy ran o ran y tai newydd sy'n cael ei adeiladu, sicrhau bod safonau uchel yn cael ei gosod ar gyfer y tai yna, ac yn ail o ran tlodi tanwydd a gwella effeithlonrwydd ynni y stoc tai presennol a sicrhau bod pawb yn byw mewn tai cynnes. Mae tipyn o gefnogaeth wedi bod i hyn yn barod gyda cynllun arbed, ond mae eisiau cynyddu hynny ac edrych ar sut mae ariannu prosiectau mwy uchelgeisiol. Ac wedyn yn ola, edrych nid yn unig ar yr allyriadau yn ni'n gynhyrchu yng Nghymru, ond hefyd yr hyn ni'n defnyddio ein ôl troed carbon ni, y deunyddiad ni'n defnyddio yng Nghymru, a felly ein cyfrifoldeb rhyngwladol ni i fynd nôl i'r nodau yna yn y ddeddf llesiant o fod yn wlad cyfrifol yn rhyngwladol. Mae eisiau ni edrych tu hwnt i'n ffiniau ni yng Nghymru ac ystyried yn effeithiau ni ar y byd.